Makkedai Nenek Mallomo, na iya rasengnge ade' temmakke ana', temmakke eppo. Artinya, Nenek Mallomo berkata, hukum tidak mengenal anak dan tidak mengenal cucu. Aja' mengua onrong, aja' tu mucinnai tanre tudangeng. De' tu mulle padecengi tanae. Risappa po muompo, rijello' po muakkengau. Artinya, jangan serakah pada kedudukan. Jangan pula terlalu menginginkan kedudukan tinggi. Jangan sampai kamu tidak mampu memperbaiki negeri. Bila dicari, barulah kamu muncul. Bila ditunjuk, barulah kamu mengiya. Appongenna decengnge ri lino tellui ritu. Seuwani, pesangkangngi lilana makkeda ada maja. Madduanna, pesangkangngi nawa-nawana mannawa-nawa maja. Mattellunna, pesangkangngi alena maggau maja. Artinya, sumber kebaikan di dunia ini ada tiga hal. Pertama, mengendalikan lidahnya dari perkataan yang buruk. Kedua, mencegah pikirannya dari angan-angan dan cita-cita yang tidak baik. Ketiga, mencegah dirinya untuk tidak berbuat jelek. Na iya lempu'e tellu ritu uwangenna. Seuwani, lempuna puangnge ri atanna. Madduanna, lempuna ate ri puanna. Mattellunna, malaingngi akkarudduseng alena. Bettuanna, malaingngi rapang alena ri pada-padanna. Na iya lempuna puangnge ri atanna, tennawalai gau maja, gau madecenna atanna. Na iya lempuna ate ri puanna, napajajiangngi passurona puanna. Artinya, kejujuran itu tiga macam. Pertama, kejujuran Tuhan terhadap hambanya. Kedua, kejujuran hamba terhadap Tuhannya. Ketiga, menjadikan dirinya sendiri sebagai ukuran. Artinya, menjadikan dirinya sebagai perumpamaan terhadap sesamanya. Kejujuran Tuhan terhadap hambanya, yaitu tidak akan membalas perbuatan hambanya yang baik dengan perbuatan yang jelek. Kejujuran hamba terhadap Tuhannya ialah melaksanakan semua perintahnya. Eppa seuwa-seuwa masenna solangi tauwe. Seuwani, to maraja na masekke. Maduanna, tettangengngi gau patujue ri sesena ade'e nennia sara'e. Mattellunna, salaiye janci ri sininna annajjanciangnge. Maeppana, melle peru'e ri sininna bicaranna enrengeng adanna ri makkunraiye. Artinya, ada empat hal yang dapat merusak seseorang. Pertama, pembesar yang berjiwa pelit. Kedua, meninggalkan perbuatan baik yang sesuai dengan ketentuan adat dan ajaran agama. Ketiga, mengingkari janji yang pernah ia ucapkan. Keempat, tega hati dalam ucapan dan kata-katanya kepada kaum wanita.